Croeso i'r Adran Gwyddoniaeth. Mae'r cwrs Gwyddoniaeth Dwyradd yn cynnwys astudio pob un o'r tair gwyddor. Asesur y rhain mewn unedau ar wahân, ond byddant yn arwain at un cymhwyster gwerth 2 TGAU. Bydd y cwrs yn datblygu dealltwriaeth o lawer o feysydd gwyddoniaeth a hefyd yn datblygu sgiliau ymarferol a datrys problemau. Mae gwyddoniaeth yn bwnc craidd a bydd gan y disgyblion 6 gwers gwyddoniaeth bob wythnos. Bydd gan ddisgyblion gyfleoedd i gymhwyso a datblygu amrywiaeth o sgiliau mewn cyd-destun damcaniaethol, haniaethol, amgylcheddol a diwydiannol. Mae unedau 1 i 6 yn unedau damcaniaethol, sy'n cynnwys cymysgedd o gwestiynau atebion byr, cwestiynau strwythuredig, ysgrifennu estynedig a chwestiynau sy'n ymateb i ddata, gyda rai ohonynt wedi eu gosod mewn cyd-destun ymarferol. Asesur mewn haenau, mae yna haen uwch a haen sylfaenol ar gael. Mae uned 7 yn asesiad ymarferol, ac yw cwblhau yn y labordy o dan amodau goruchwyliaeth uchaf. Mae hyn yn seiliedig ar sgiliau ymarferol a dysgwyd yn unedau 1 i 6. Mae'r cymhwyster wedi ei rhannu i 15 cyfuniad graf wahanol, yn amrywio o 2 A seren i 2 G. Ym mlwyddyn 10, cwblhawyd unedau 1 i 3. Aseswyd pob uned yn allanol yn nhymor yr haf o flwyddyn 10. Ac mae pob uned gwerth 50% o'r cymhwyster terfynol. Ym mlwyddyn 11, cwblhawyd unedau 4 i 6. Aseswyd yr unedau yn allanol yn nhymor yr haf o flwyddyn 11. Unwaith eto, mae pob uned gwerth 50% o'r cymhwyster terfynol. Rhaid cynnal yr asesiad ymarferol yn ystod yr hanner tymor cyntaf ar ôl Nadolig ym mlwyddyn 11. Gwerth hwn yw 10%. Mae yna amrywiaeth o adnoddau dwyieithog i gefnogi'r cwrs Gwyddoniaeth Dwyradd TGAU gan CBAC. Gall disgyblion llwyddiannus barhau a'u taith trwy astudio lefel A yn y gwyddorau